everyone, welcome to my channel Simplifying UPSC with Ease with me Arpita Sharma, and today we are starting with lecture number 9, Parliamentary System and Federal System. These two topics are very important from prelims perspective, very important. Approximately 2 to 3 questions indirectly are asked from these two topics, right? So we have to prepare these two topics very specifically, very clearly. Okay, so let us start. First, we are going to start with the parliamentary system. Now, when we talk about parliamentary system, it's very important. The features and advantages you should know about them, right? जब parliamentary system की बात होती है तो आपको इसके features और advantages बहुत अच्छे से पता होने चाहिए. Now, the democratic system of government, you can write it down. The democratic, we have a democratic system. So, the democratic system of government can be divided into two parts, right? It can be divided into two parts. First part can be parliamentary. पहला पार्ट हो जाता है आपका parliamentary system. Second part can be the presidential system, right? Second part हो जाएगा presidential system. These are the two types based on the relationship between executive and legislature. अब executive और legislature के बीच में किस तरीके का संबंध है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि ये सिस्टम पार्लियामेंट्री होगा या प्रेसिडेंशियल होगा. ऑलराइट, सो इन अ पार्लियामेंट्री सिस्टम, इस सिस्टम में एग्जीक्यूटिव जो है वो लेजिस्लेचर का पार्ट होता है. इन अ पार्लियामेंट्री सिस्टम एग्जीक्यूटिव इज अ पार्ट ऑफ लेजिस्लेचर. लेजिस्लेचर का ही पार्ट है. दिस इज लेजिस्लेचर एंड एग्जीक्यूटिव इज अ पार्ट ऑफ इट. ओके, which implements the law and plays an active role in framing it as well. So in a parliamentary system, the head of the state may be a monarch or president, but both of these positions are ceremonial. ये दोनों ही positions क्या होती हैं? Ceremonial positions होती हैं. The head of the government, who is the prime minister, is the real head. इस system में जो prime minister होता है वो real head होता है, right? He is considered as the real head. So all the real executive powers, the executive real powers are given to the prime minister. Prime minister को दी जाती है सारी executive real powers. Okay. So the parliamentary system is also, this system is also known as the cabinet government. इसी system को हम कैबिनेट गवर्नमेंट भी कहते हैं. नाउ दीज थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर प्रीलिम्स. दीज लिटिल थिंग्स कैन बी फ्रेम्ड एज क्वेश्चन. ये छोटी छोटी चीजें ही क्वेश्चंस बन के आ जाती हैं. Parliamentary system is also known as cabinet government. The real executive powers are given to prime minister. Head of the state may be a monarch or president, but he is just a ceremonial head. That means बस एक position दे दी गई है. Only a position is given. Executive is a part of legislature. Okay, in parliamentary system. Now the parliamentary government is called cabinet, and here there are two important articles. Article 74 and 75. They deal with the parliamentary system at the center, and Article 163 and 164 they deal with parliamentary system at the state. यहाँ पर सेंटर में आर्टिकल 74 और 75 पार्लियामेंट्री सिस्टम को इम्प्लीमेंट करते हैं, और स्टेट्स में पार्लियामेंट्री सिस्टम को कौन इम्प्लीमेंट करता है? आर्टिकल 163 एंड 164. ओके, सो दीज आर द इंफॉर्मेशन अबाउट द पार्लियामेंट्री सिस्टम फर्स्ट. ओके, सो लेट अस समराइज. तो एक छोटी सी समरी पढ़ लेते हैं इसके ऊपर. सो बेसिकली द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, यू कैन राइट इट डाउन. दिस समरी इज वेरी इंपॉर्टेंट. ये समरी काफी इंपॉर्टेंट है आपके रिविजन के लिए. Constitution of India provides for which system? हमारे भारत के संविधान में किस सिस्टम की बात की गई है? Parliamentary system. You can write it down. All right, this is the first important update और fact. Okay, so हमारे भारत का constitution जो है वो parliamentary system की बात करता है. Now this parliamentary system is enforced both at the center पे भी इसको लागू किया जाता है, and at the state level पे भी इसको लागू किया जाता है. What are the articles which implement parliamentary system at center? Article 74 and 75. सेंटर पे पार्लियामेंट्री सिस्टम को जो आर्टिकल्स लागू करते हैं वो है 74 और 75. and the articles which enforce parliamentary system at state are articles 163 and 164. आर्टिकल 163 और 164 स्टेट लेवल पर पार्लियामेंट्री सिस्टम को इन्फोर्स करती हैं. ओके,
Now when we talk about the modern democratic system, जब हम एक modern democratic system की बात करते हैं, what are the two forms of systems which are present in modern democratic system? First is known as the parliamentary system. मॉडर्न डेमोक्रेटिक सिस्टम में दो तरीके के सिस्टम्स इंक्लूडेड हैं. पहला है पार्लियामेंट्री सिस्टम, सेकंड इज नोन एज दी प्रेसिडेंशियल सिस्टम. सेकंड को हम क्या बोलेंगे? प्रेसिडेंशियल सिस्टम. नाउ लेट अस डिवाइड बोथ पार्लियामेंट्री एंड प्रेसिडेंशियल सिस्टम. सो व्हेन वी स्टडी दीज टू सिस्टम्स डिफरेंटली, हियर दिस इज नोन एज द कैबिनेट सिस्टम. इसको हम कैबिनेट सिस्टम भी बोलते हैं, कैबिनेट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट भी बोलते हैं. ऑल राइट. So parliamentary system, here this is the prime ministerial government. Under this prime ministerial form of government can be seen, right? Parliamentary system में prime ministerial form of government देखी जाती है. Write it down. Because the real executive head is prime minister, and prime minister is also known as, prime minister को इस system में और क्या बोला जाता है? In this system prime minister is also known as primus inter pares. Okay. Now in this system prime minister is known as primus inter pares, which means first among equals. सभी equals के among, उनके बीच में जो पहला है वो prime minister है. In this type of system the executive, ये आप लिख सकते हो, इस system में जो executive होता है वो जिम्मेदार होता है, वो responsible होता है. The executive is responsible to the legislature. लेजिस्लेचर को जवाबदेही कौन होता है? हमारा एग्जीक्यूटिव, बिकॉज एग्जीक्यूटिव इज अ पार्ट ऑफ लेजिस्लेचर इन दिस सिस्टम फॉर इट्स पॉलिसीज एंड एक्ट्स. बिकॉज हियर द एग्जीक्यूटिव इज अ पार्ट ऑफ लेजिस्लेचर. एग्जीक्यूटिव इस सिस्टम में लेजिस्लेचर का पार्ट होता है. This is legislature and executive is a part of legislature. So executive is answerable to the legislature. It is responsible to the legislature. Okay, इतना समझ आ गया. Now this type of system is also known as responsible government system. इस system को responsible government system भी बोला जाता है, और you can call it the Westminster. This is important for prelims. Westminster मॉडल ऑफ गवर्नमेंट. इसको आप वेस्टमिंस्टर मॉडल ऑफ गवर्नमेंट भी कह सकते हो. कैबिनेट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट और रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट और वेस्टमिंस्टर मॉडल ऑफ गवर्नमेंट. नाउ सो फार वी हैव स्टडीड दैट द पार्लियामेंट्री सिस्टम, हियर द एग्जीक्यूटिव इज अ पार्ट ऑफ लेजिस्लेचर. एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेचर का पार्ट होता है, राइट? एंड हियर it means that the executive is accountable and responsible to the legislature. This system is also known as responsible government system or Westminster model of government. For example, Britain, Canada, Japan, India, they follow the parliamentary system. Ivor Jennings also called it as a cabinet system, because here the prime minister is the head of the cabinet which works under the leadership of prime minister. Here cabinet is accountable to parliament. Why? Because cabinet here is real executive. Parliament is legislature, so cabinet executive will be accountable to parliament legislature. And here the prime minister is known as primus inter pares. Primus inter pares means first among equals. Everybody is equal, but the first person amongst these equals are prime minister. Okay, so this is the parliamentary system. Now let us understand what is the presidential system. अब presidential system क्या है वो समझ लेते हैं. When we talk about presidential system, here executive is constitutionally independent of legislature, which means that executive is different, legislature is different. They are constitutionally independent of each other. Okay, so here you can write it down. Executive is constitutionally independent of the legislature in respect of its terms of office. Okay. So here executive is constitutionally independent of legislature, right? So this type of government is also known as non-responsible
or non-parliamentary, or you can call it fixed executive system of government. All right. Now, example of countries who follow this type of system are USA, then Brazil, then Russia, Sri Lanka. These are the countries which follow presidential system. Okay. So these are the difference between parliamentary and presidential system. Now let us understand the features of parliamentary form of government. The first very important feature is nominal and real executives. In the parliamentary form of government, who are the nominal executive head and the real executive head? Let us understand that. Very easy. It's very easy. Here the president will be the nominal executive head. Just for the position he is the head, right? But the real work will be done by prime minister. That means he is over here is also known as de jure. Okay. But the prime minister in this form of government, the prime minister is known as the titular executive. He is the real head of the government. So he is the titular executive. Sorry guys, there is a mistake. Prime minister is not the titular executive. He is the real executive. Titular means titular executive over here is the president, because only the title is given to him. Okay, so he is the titular executive and prime minister is the real executive. Prime minister will be the real head. He is also known as the de facto ruler. Okay, de facto executive or de facto ruler. Alright, so this is the executives. Okay, so over here we have understood that the president, there are two rulers in this form of government, president and prime minister, where president is the head of the state and prime minister is the head of the government who is running the state. Okay. Now, as per Article 74, there is a council of ministers. Okay, as per Article 74, there is a council of ministers whose head is prime minister. जिसके head कौन है? Prime minister है. Why? This council of minister is prepared to aid and to advise the president. Okay, so the president is bound by the aid and advice of these council of ministers, and the president, these aid, these help and advice and recommendations of council of ministers are binding on the president. President के ऊपर ये he is bound by these help and suggestions, right? He has to follow take the help and suggestion of the council of ministers. Next important feature of parliamentary system is majority party rule. So we all know about it. Right now elections are going on also, right? Here the political party who is winning majority seats or majority votes, where in the Lok Sabha elections, that political party forms the government. We all know about it, right? Lok Sabha के elections में जो political party majority seats जीतेगी, कौन बनेगी? Government बनाएगी, right? And it will be the head of the party becomes the prime minister. जो head होगा इस party का, head of party will become the prime minister. He will be elected as the prime minister and he will be appointed by none other than but the president. इनको कौन appoint करेगा? President appoint करेंगे. Okay, and the president will appoint other ministers on the advice of prime minister. Cabinet council of ministers में बाकी के ministers जो add होंगे वो किसके advice पे होंगे? Prime minister के advice पे. If no party wins, अगर कोई party नहीं जीतती है मान लो, if no party wins, then the coalition will be formed. गठबंधन होगा. अगर पार्टीज कोई मेजोरिटी वोट नहीं जीतेगी, सीट नहीं जीतेगी, तो उनका गठबंधन होगा पार्टीज का. कोalition of parties will be formed. They may be invited by the president
टू फॉर्म गवर्नमेंट, जिनकी ज्यादा साथ मिलके गठबंधन बनके ज्यादा जिनका वोट होगा, सीट ज्यादा होंगी, प्रेसिडेंट उन्हें इनवाइट करेंगे गवर्नमेंट बनाने के लिए. Now comes the next feature which is known as collective responsibility. Collective responsibility, these are the ministers. Okay, जिनकी गवर्नमेंट बनी है ये है उनके ministers. The ministers they act as a team. जो council of ministers हैं ये कैसे act करता है, टीम की तरह act करते हैं. And they are collectively responsible to the legislature. Legislature means parliament. ये जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बने हैं ये कलेक्टिवली इनकी जिम्मेदारी होगी, जवाबदेही होंगे ये पार्लियामेंट को. इन जनरल दे विल बी रिस्पॉन्सिबल टू द पार्लियामेंट एंड इन पर्टिकुलरली किसको रिस्पॉन्सिबल होंगे, इन पर्टिकुलर टू लोकसभा को पर्टिकुलरली ये रिस्पॉन्सिबल होंगे. एंड दिस इज गिवन अंडर आर्टिकल 75. This is important for prelims. ये prelims के लिए important है, right? In particular, they will be responsible to Lok Sabha. So Lok Sabha, it means that Lok Sabha can remove the ministry from office by passing vote of no confidence. अगर नो कॉन्फिडेंस का वोट लोकसभा ने पास कर दिया तो ये मिनिस्ट्री जो है ऑफिस से इनको ऑफिस छोड़ के जाना पड़ेगा, ये आराम से ऑफिस से इन्हें निकाला जा सकता है. तो इन्हें लोकसभा को भी जिम्मेदारी इनकी लोकसभा की तरफ भी होती है, राइट. नाउ कम्स द फोर्थ इंपॉर्टेंट फीचर विच इज नोन एज पॉलिटिकल होमोजेनिटी. This feature is political homogeneity. This means that in case of one majority party, अगर एक majority party होती जैसे कि 2014 में हुई थी, right? In case of one majority party, same ideology of ministers, right? क्योंकि जो majority party है वो government बना रही है, सारे उसी के ministers हैं, तो सबकी same thinking होती है, right? इतनी problems नहीं होती programs, schemes, policies implement करने में, right? So because there is one majority party, all the ministers are from that party, so there is no problem in passing any bill or making any decision because everybody has same ideology because they belong to one party. But in case ऑफ कोalition, अगर गठबंधन की पार्टी गवर्नमेंट बनाती है तो आप सभी जानते हो सब अपनी टांग उठाने में लगते हैं, राइट. सो इन केस ऑफ कोalition, you all know every other party has different ideology and they have become a coalition now. So here ministers are bound by consensus, right. There are chances that the party will be broken up, right, in the mid of the tenure. Why? Because ideology is not same, ideology बिल्कुल different होती है. Okay, now comes double membership. What do you mean by double membership? Because here ministers are members of two forms. First is the legislature की भी member होते हैं. Second is the executive, because here executive and legislature are not different or separate from each other, they are part of each other. Executive is a part of legislature, so here double membership exists. Ministers are members of both legislature and executive. Now there are some important facts here. A person, you can write it down, cannot be a minister without being a minister or without being a member ऑफ पार्लियामेंट. अगर आप पार्लियामेंट के मेंबर नहीं हो तो आप मिनिस्टर नहीं बन सकते. यू हैव टू बी अ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इन ऑर्डर टू बिकम अ मिनिस्टर. सेकेंड फैक्ट, मिनिस्टर हु इज नॉट अ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट फॉर 6 consecutive month ceases to be a minister. That is, he will not become a minister if he is not an MP for 6 consecutive months. अगर 6 लगातार महीनों तक वो मिनिस्टर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं है तो वो मिनिस्टर भी नहीं रहेगा, right? He will cease to be a minister if he is not a MP for 6 consecutive months. All right. Now comes the sixth important feature, leadership of prime minister.
प्राइम मिनिस्टर की लीडरशिप। हियर प्राइम मिनिस्टर, ओवर हियर यू कैन सी, ये जो प्राइम मिनिस्टर है ही इज द लीडर ऑफ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का भी लीडर होता है। ही इज अ लीडर ऑफ पार्लियामेंट, पार्लियामेंट में भी ये लीडर होता है प्राइम मिनिस्टर। ही इज द लीडर ऑफ पार्टी इन पावर, जो पावर में पार्टी चल रही है उसका भी लीडर कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर। दिस इज द सिक्स्थ इंपॉर्टेंट फीचर। नाउ कम्स द सेवेंथ इंपॉर्टेंट फीचर विच इज डिसोल्यूशन ऑफ लोअर हाउस, यानी कि लोकसभा। नाउ हियर लोकसभा कैन बी डिसॉल्व्ड बाय प्रेसिडेंट ऑन द एडवाइस ऑफ, किसकी एडवाइस पे प्रेसिडेंट लोकसभा को डिसॉल्व कर सकता है? ऑन द एडवाइस ऑफ प्राइम मिनिस्टर। ठीक है, लोकसभा को कौन डिसॉल्व कर सकता है? प्रेसिडेंट, बट किसकी एडवाइस पे? प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पे। सो एग्जीक्यूटिव एंजॉयज द राइट्स टू गेट द लेजिस्लेचर डिसॉल्व, लेजिस्लेचर को डिसॉल्व करवा सकता है कौन? एग्जीक्यूटिव। ओके, नाउ कम्स द एट्थ इंपॉर्टेंट फीचर which is secrecy. This is one of the most important feature when it comes to parliamentary form of government. In this feature, the ministers, they cannot divulge information about their proceedings or policies और डिसीजंस। मिनिस्टर्स आपस में जो भी फैसला ले रहे हैं, जो पॉलिसीज बनाने वाले हैं, वो सभी इंफॉर्मेशन वो पहले से किसी को नहीं बता सकते, बिकॉज दे टेक एन ओथ ऑफ सीक्रेसी। जब वो मेंबर्स बनते हैं, मिनिस्टर्स बनते हैं, कैबिनेट को ज्वाइन करते हैं, तो उनसे एक ओथ, एक शपथ दिलवाई जाती है, जो है ओथ ऑफ सीक्रेसी, विच इज एडमिनिस्टर्ड बाय, आपने टेलीविजन स्क्रीन पे देखा भी होगा, एडमिनिस्टर्ड बाय प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट इस ओथ को लेने में उनकी सहायता करते हैं, उनसे ओथ दिलवाते हैं, और इस ओथ के थ्रू वो किसी भी तरीके की इंफॉर्मेशन डाइवर्ज नहीं कर सकते। सो दीज वर द फीचर्स ऑफ पार्लियामेंट्री सिस्टम। नाउ लेट अस अंडरस्टैंड द फीचर्स ऑफ प्रेसिडेंशियल गवर्नमेंट। सो लेट अस अंडरस्टैंड नाउ द फीचर्स ऑफ प्रेसिडेंशियल गवर्नमेंट। The first important feature is president. He is the head of the state and head of the government is prime minister. तो president जो है वो head of the state है. He holds the ceremonial position. सिर्फ एक ceremonial position होती है इनकी, right? सारे decision, सारे important काम prime minister करते हैं. So he holds the ceremonial position and the president is the head of the state. गवर्नमेंट का हेड कौन है? गवर्नमेंट का हेड होता है हमारे प्राइम मिनिस्टर. सेरेमोनियल और टाइट्यूलर पोजीशन इज ऑफ प्रेसिडेंट. ऑलराइट, नाउ कम्स द सेकंड इंपॉर्टेंट फीचर. नाउ द प्रेसिडेंट, सेकंड इंपॉर्टेंट फीचर इज दैट द प्रेसिडेंट इज इलेक्टेड बाय इलेक्टोरल कॉलेज. अब होता क्या है कि इनके नॉर्मल जैसे जनरल इलेक्शन अभी चल रहे हैं वैसे इलेक्शंस नहीं होते प्रेसिडेंट के लिए, राइट? द प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस आर नॉट लाइक द नॉर्मल जनरल इलेक्शंस. ही इज इलेक्टेड बाय द इलेक्टोरल कॉलेज, राइट? फॉर हाउ मेनी इयर्स? फॉर 4 years. Okay, and he cannot be, write it down, it is important for prelims, he cannot be removed by Congress. Congress over here is not a party, राइट? पार्टी की बात नहीं हो रही है यहाँ पर, कांग्रेस पार्टी की बात नहीं हो रही है, इलेक्टोरल कॉलेज की बात हो रही है. हियर वी आर टॉकिंग अबाउट इलेक्टोरल कॉलेज, नॉट द पॉलिटिकल पार्टी. ही कैन नॉट बी रिमूव्ड बाय द कांग्रेस एक्सेप्ट बाय इम्पीचमेंट फॉर एन अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट. अगर किसी तरीके का अनसंवैधानिक काम किया है प्रेसिडेंट ने, तभी इनको इम्पीचमेंट के द्वारा हटाया जा सकता है पोजीशन से. थर्ड इंपॉर्टेंट फीचर इज दैट the president he governs with the help of cabinet or smaller body which is known as kitchen cabinet. ठीक है, इसको याद रखिएगा. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर प्रीलिम्स, यू हैव टू रिमेंबर दिस. ओके, कैबिनेट और अ स्मॉलर बॉडी known as kitchen cabinet. What is kitchen cabinet over here?
किचन कैबिनेट इज द एडवाइजरी बॉडी. किचन कैबिनेट क्या है इधर? ये एक एडवाइजरी बॉडी है. एडवाइजरी बॉडी मीन्स वन विच गिव्स एडवाइजेस, राइट? वो बॉडी जो कि एडवाइस देती है. So there are three important facts about advisory body. First fact is selection. Who selects the advisory body? Second, appointment. Who appoints the advisory body? Third, removal. Who removes the advisory body? All these three tasks are done by the president only. एडवाइजरी बॉडी को सिलेक्ट भी प्रेसिडेंट करता है, मिनिस्टर्स को अपॉइंट भी प्रेसिडेंट करेगा और इनको रिमूव भी प्रेसिडेंट करेगा. ऑल दीज टास्क्स आर दी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द प्रेसिडेंट. ओके, सो द प्रेसिडेंट ही कैन नॉट dissolve the House of Representatives. Write it down. This is important for prelims. This house is the lower house. ये House of Representatives कौन सा होता है? Lower house. Okay, यानी कि लोकसभा. He cannot dissolve it. Secondly, he cannot dissolve the president and his secretaries. Second important fact है कि president and his secretaries are not responsible to the Congress or the electoral college for their acts. So president and his secretaries are not responsible or accountable to the Congress. Congress here is not the political party. यहाँ पर कांग्रेस political party की बात नहीं हो रही है, ठीक है? इलेक्टोरल कॉलेज की बात हो रही है. ओके, नाउ the next fourth important feature is that the legislative, the executive and judicial powers all are separated and vested. Vested means given in three independent organs. यानी कि यहाँ पर एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेचर का हिस्सा नहीं है. Here executive is not a part of legislature. All the legislative, executive and judicial parts are separated and for that purpose three independent organs are created. तो यहाँ पर तीन independent organs है. legislative अलग है, executive अलग है, judiciary अलग है. These are the features of presidential government. So this was all about today. The presidential form of government and parliamentary form of government. Now comes the topic federalism. अब बात आती है federalism की. Now comes the topic federalism. Federalism in Hindi means संघवाद. Okay, so what do you understand by the federalism word? Federalism word is very important. Let us understand what do we mean by federalism in true sense. True sense में federalism का मतलब क्या है, ये समझना काफी जरूरी है. Federalism is the mixed or compound mode of government. Okay, तो ये federalism है क्या? ये एक mixed form of government है या आप कह सकते हो compound form of government है federalism. Okay, that is federalism. Compound or mixed form of government. That means combining zonal government, central और federal government with regional government. हमारे केस में क्या है? Central government state और regional government से combined होके भारत इंडिया को rule करती है, right? So we have quasi-federalism system, quasi-federal system, okay? Because we have the feature of both federation and union. हमारे पास union का भी feature है, federation का भी feature है. Why? Because Article 1 states that India is Bharat shall be a union of states, right? Because we are a federal government also. Because central government, zonal government is ruling with regional government, provincial, territorial government को मिलाकर central government rule करती है. So we are a federation. Also in Article 1 of Constitution of India it is mentioned that Bharat shall be a union of states. So we are a union also. So we have mixture of both federalism and union. So we are a quasi-federal system. हम एक quasi-federal system है. Do remember this fact for your prelims. Okay? ये fact आपको prelims के लिए याद रखना है. So let us move forward. So if the question comes that is India true federation, क्या भारत एक सच्चा महासंघ है, तो हमारे पास संघवाद की भी पॉलिसी है और यूनियन की भी पॉलिसी है. आर्टिकल में 1 में लिखा गया है कि हम यूनियन है और हम फेडरल गवर्नमेंट भी है क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट राज्यों की गवर्नमेंट के साथ मिलकर रूल कर रही है. तो हम क्वासी फेडरल सिस्टम है यानी कि मेजर फीचर्स दोनों ही पॉइंट्स के, दोनों ही टॉपिक्स के मेजर फीचर्स हमारी गवर्नमेंट में देखे जाते हैं. ओके, नाउ लेट अस अंडरस्टैंड द फेडरल फीचर्स ऑफ इंडियन यूनियन. The first important federal feature is two governments.
This is the first very important federal feature. Two governments, that is union government, that is why we are known as union, and state governments. Both are ruling together, right? So the first feature is there are two governments in a federal, you can say, a government system. Then there is division of power. Obviously, when there are two governments, power will be divided. So second feature is division of powers between the union and its constituents. So there is clear division of power. According to the 7th schedule of the constitution, according to the 7th schedule, there are three lists. First is the union list. Second is the state list. Third is the concurrent list. You have to remember according to which schedule these three lists are given. Okay. Then comes the third important topic, third important feature, which is supremacy of the constitution. संविधान को सबसे ऊपर रखा जाता है in a federal type of government. Basic structure of constitution is made indestructible by the judiciary. Fourth important feature is partial rigidity of the constitution. कुछ चीजें ऐसी हैं जिनको आप चेंज नहीं कर सकते हम हमारे संविधान में और जिसको क्लियरली हमें फॉलो करना पड़ेगा, बट जो काफी रिजिड है, फ्लेक्सिबल नहीं है. देन इंडिपेंडेंट जुडिशरी. ऑब्वियसली जुडिशरी किसी के साथ बाध्य नहीं है. इंडिपेंडेंट जुडिशरी है ताकि जस्टिस सही तरीके से डिलीवर किया जा सके. एंड लास्ट इज बाइकैमरलिज्म. ऑब्वियसली द टू हाउसेज इन आवर पार्लियामेंट, राइट, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, हाउस ऑफ कॉमन पीपल. तो ये जो हाउसेज हैं, दो अलग अलग हाउसेज हैं, लोअर हाउस, अपर हाउस, ये बाइकैमरलिज्म हमारे डिपिक्ट करते हैं. दीज आर दी डिफरेंट फीचर्स ऑफ the Indian Union, the different federal features of Indian Union. Now let us understand the different schedules in the Indian Constitution, which are very important for prelims perspective. #prelims, right? Now schedules, what are schedules? These schedules are the list in the Constitution of India. भारत के संविधान में लिस्ट दी गई हैं जिनको शेड्यूल्स का नाम दिया जाता है, which categorize and tabulate bureaucratic activities. जितने भी आप एज IAS ऑफिसर आपके काम होंगे, जिम्मेदारियां होंगी, एक्टिविटीज परफॉर्म करोगे या गवर्नमेंट पॉलिसीज निकालेगी, उनको अलग अलग लिस्ट में डाला जाएगा, अलग अलग कैटेगरीज में डाला जाएगा. वो कैटेगरीज क्या है? शेड्यूल्स हैं, राइट? व्हाट आर दोस कैटेगरीज इन विच दी योर एक्टिविटीज एज एन IAS ऑफिसर, IRS ऑफिसर, IPS ऑफिसर will be divided. Those are schedules only. So originally Indian Constitution has had 8 schedules. Originally तो 8 schedules ही थे भारतीय संविधान में. Then 9th schedule was added by a first amendment act. पहला amendment act पास किया गया जिसके थ्रू 9th amendment add किया गया, 9th schedule add किया गया. And 10th schedule was first added by 35th Amendment Act. Okay, but once Sikkim became a state, एक बार जब सिक्किम स्टेट बन गया इंडिया का, तब 10th शेड्यूल को रिपील कर दिया गया, कैंसिल कर दिया गया और वापस से ऐड किया गया 52nd Amendment Act 1985 में पास करके, which was related to anti-defection law. Okay, so now let us start with the first schedule. First schedule से शुरू करते हैं. You should know what is written in these schedules. Okay, इन schedules में क्या क्या है आपको पता होना चाहिए. The first schedule, it lists the states and territories, the boundaries of India, right? जो भारत में टेरिटरीज हैं और जो स्टेट्स हैं भारत के, उनको लिस्ट करता है फर्स्ट शेड्यूल. The lists, it lists any change to their borders. अगर भारत के स्टेट्स या टेरिटरीज में कोई भी बॉर्डर्स में कोई भी चेंज आता है, वो भी लिस्ट करता है फर्स्ट शेड्यूल. एंड लॉज यूज्ड टू मेक दैट चेंज. उस चेंज को लाने में जो लॉज पास किए गए थे वो भी फर्स्ट शेड्यूल में मेंशन किए जाते हैं. ओके, देन कम्स द सेकंड शेड्यूल. दी schedules and the context are very important. इनके अंदर जो context है वो बहुत ज्यादा जरूरी है. Second schedule, it lists the emoluments for holders of constitutional offices.
मान लीजिए आप किसी भी संवैधानिक ऑफिस के पोस्ट पर विराजमान है, बैठे हैं, तो आपको जो सैलरीज मिलेंगी, राइट, वो सभी आपकी सेकंड शेड्यूल में मेंशन्ड होंगी. फॉर एग्जांपल द सैलरी ऑफ प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, मिनिस्टर, जजेस, सीएजी एटसेट्रा विल बी मेंशन्ड इन सेकंड शेड्यूल. Then comes the third schedule. This one is also very important. The most important is seventh one. We are going to come on that also. Okay. Third schedule list the various forms of oath for holders of constitutional offices. Oath of secrecy, right? हमने oath of secrecy पढ़ी थी. तो ये सभी तरीके की जो शपथ हैं जो ली जाती हैं मिनिस्टर्स के द्वारा, वो सभी थर्ड शेड्यूल में मेंशन्ड है. ऑल दीज ओथ्स आर मेंशन्ड इन दी थर्ड शेड्यूल. देन कम्स दी फोर्थ शेड्यूल. अगेन दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इजी टू रिमेंबर एंड वेरी इंपॉर्टेंट. इट इन्यूमरेट्स allocation of Rajya Sabha seats to states and union territories. यूनियन टेरिटरीज को जो भी राज्यसभा की सीट्स एलोकेट की जाती हैं, या स्टेट्स को राज्यों में जो राज्यसभा की सीट्स एलोकेट की जाती हैं, वो सभी फोर्थ शेड्यूल में मेंशन्ड है. फर्स्ट शेड्यूल, what are the states and territories of India, what changes have been made, what are the laws through which changes have been made. Second schedule, the salaries, the perks of the holders of constitutional offices. Third schedule, the oath taken by them. Fourth schedule, allocation of Rajya Sabha seats to states and union territories. Now comes the fifth schedule. Again this is very very important, ये भी बहुत important है. Now here this schedule enumerates administration, this is the short form of administration, and control of scheduled areas and scheduled tribes. जितने भी scheduled areas हैं, tribes हैं, उन लोगों को कैसे एडमिनिस्टर करना है, कंट्रोल करना है, वो कहाँ लिखा हुआ है? फिफ्थ शेड्यूल में लिखा गया है. ओके. नाउ व्हाट आर scheduled areas? What are these types of areas? These are autonomous areas within a particular state and which are administered federally, which means the center and states together they administer these areas, and they are usually populated by scheduled tribes. And what are scheduled tribes? अब ये scheduled tribes क्या होती हैं? These are group of indigenous people, they are belong to India only, identified in the constitution, and they are struggling socio-economically. ये इनकी स्ट्रगल क्या होती है? सोशल स्ट्रगल्स और इकोनॉमिक फाइनेंशियल स्ट्रगल्स होती है. ओके. So these are scheduled tribes. Autonomous means under the government but they make their own rules and policies. Autonomous का मतलब क्या होता है कि गवर्नमेंट के अंदर ही आएंगे, बट इनको इनके जो रूल्स हैं, अपनी जो पॉलिसीज है, ये खुद बनाते हैं, अलग से बनती है, नॉर्मल नहीं होती जैसे बाकी स्टेट्स को रूल करने के लिए पॉलिसीज बनाई जाती हैं, राइट. देन कम्स दी सिक्स्थ शेड्यूल. Again, this sixth schedule, seventh and eighth schedule are very important. This schedule comprises provisions for the administration of again the tribal areas, but where in Assam, Meghalaya, you have to remember the states for your prelims. Tripura, Mizoram. Okay. Then comes the seventh schedule, the most important one. Seventh schedule आपको learn करना है बहुत ही अच्छे से, right? Now this schedule has divided the union and state subjects on which they can make laws. It comprises of union list, the state list, and the concurrent list.
Alright, you have to just remember the list. आपको list याद रखनी है. Now comes the very important union list, state list and concurrent list. The union list has a range of subjects under which parliament may make laws. वो subject जिसमें parliament laws बनाएंगे वो union list में आएंगी, right? For example, defense, foreign affairs, railways, banking, etc. The subjects under which legislature of a state has to make laws. State list मतलब इसमें state का legislature law बनाएगा. Public order, public health, betting, gambling, etc. Concurrent list where both center and state government have the powers to make laws. Concurrent list वो list है जिसमें center और state दोनों के पास ही powers हैं laws बनाने के लिए. Education, whether medical education, whether technical education, criminal law, prevention of cruelty to animals, protection of forest, wildlife, etc. These will come under concurrent list. Now comes the eighth schedule. This eighth schedule, it lists the official language of the union. Ninth schedule. These are very easy to remember. Ninth schedule is also very easy. Ninth schedule enumerates land and tenure reforms. This is enumerated by the ninth schedule. The accession of Sikkim with India was a part of ninth schedule. Then comes the 10th schedule. It will comprise, you all know it's a very famous schedule, it comprises anti-defection provisions for member of parliament and member of state legislature. किसी तरीके का अगर दगाबाजी करेंगे MPs या member of state legislature तो वो 10th schedule के अंदर उनके ऊपर charges लगेंगे. Then comes the 11th schedule. It was added by 73rd Amendment Act. 73rd Amendment Act के थ्रू इसको add किया गया था. It has the list of subjects under Panchayat Raj institutions or rural local government. And then comes the last 12th schedule. It was added by 74th Amendment Act. You have to remember this. And it enlists the subjects under municipalities. Okay. So these are the total 12 schedules which you have to remember. So this was all for today. I hope you enjoyed the class. If you really enjoyed the class, do not forget to like the video and share it with other aspirants as well. Thank you.